Lero pa Nyasa VoiceBox, a JB Msekadala akulankhula ndi chipani cha Democratic Progressive, DPP, kuwauza kuti zomwe akuchita powakakamiza kuti a Professor Arthur Peter Mutharika ayime ngati presidential candidate wa chipanichi, zimenezo ndi nkhanza. Lero tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti nchifukwa chani a JB Msekadala akulankhula choncho, ndiponso iwowa ali ndi nkhani zina zimene akufuna kuti inuyo Amalawi muzimve pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Anthu akudandaula, zinthu zadula, fetereza watsika, tinapatsidwe ntchito 1 miliyoni tikumazipeza inde. Zinthu zavuta dziko lonse lapansi chifukwa cha COVID, mukutero bwana. Nanga madzi akubwerawa amachokeranso ku America? Kodi sinu nomwe mukati COVID kulibe, angothawa zisankho? Nanga lero chachitika cha kutikakamiza katemera? Usalire Malawiwe, tsiku lina tidzavuta, ilipo nthawi kubwera kutola Malawiwe. Ngati tili kuno ndi ku Kenani, ayi, Kenani ndiyowawa, mwina sitinafike, tasochera, tibwerere ku Igupto. Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, uko konse kumene muli, kuyambira kuchitipa mpakana ku Nsanje, komanso Amalawi onse amene muli maiko akunja ngati Tanzania, Zambia, Mozambique, Zimbabwe, South Africa, Botswana, United States of America, United Kingdom, komanso amene muli ku Israel, komanso muli ku Dubai, China, muli bwanji kumeneko, muli bwanji pa nthawi ino? Landirani moni wanga, ine JB Nsekadala. Mwa nthawi zonse mnyamata uja amabwera ndi nkhani kuzasakatula, komanso amabwera ndi chilungamo, kufuna kuwunikira komanso kusegulana mitu, kuasegula Malawi mitu pa nthawi ino imene tikuyandikira ku chisankho. I hope kwangosala masiku 58 kuti tikavote, kuti tikasankhe mtsogoleri wa dziko amene angakathe kutisogolera dziko lathu, komanso dziko lathu kuti akalisinthe. Mtsogoleri amene ndithu timuyang'anisise mwachidwi, amayi ndi abambo. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kummawa kuno ine ndisanapite patali, ndangofunanso kunena kuti mwakamva kanyimbo kaja, Achakwera atinamiza zambiri, chani chani, kumanamizira COVID, zambiri, komabe tingonena kuti Achakwera, kwanu kwatha komanso mwalephera. Eetu, amayi ndi abambo, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndizikhala ndikuyankhula nkhaniyi kukulimbikisani kunena kuti asakupusiseni wina aliyense, asakunamizeninso ni wina aliyense kuyankhula kunena kuti chisankho chaberedwa. Zimenezo kulibe. Chisankho ichi palibe amene angabere, ndipo amene akulubwalubwawo ndi chifukwa chokuti anazolowera kulowa kwawo kwa mboma. Chaka china chilichonse akamalowa mboma amapanga zinthu zobera zisankho. Zisankho izi palibe amene angabere, ayi. Mwaonenso anamalomba amba kuvomereza ona kuti tikumva malipoti kuti na kuti basi, ndiye kuti chisankho sangabere munthu, chanchani, mmene tikumveramo zinthu. That means kunena kuti kulubwalubwa kuja ankangolubwalubwa, komanso amayankhulira poziwa kuti sitinawinepo chisankho mdziko muno, ntchito yathu imakhala yobera. Izo amaziwa kuti iwo ntchito yawo imakhala yotani kodi? Yobera. Amayi ndi abambo, ndiye amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, nthawi yakwana yofuna kuti tikakonze tsogolo lathu, tizazuke mwaunyinji. Asakufokeseni munthu, olo patapanga bwanji, olo china china chilichonse chitachitika, zazukeni mukavote kwa mtsogoleri oyenera kuti akathe kusintha dziko lino. Nkhani ina ndionena kuti mwaona kale manifesto imene akupangira azinzathu. Tinaona manifesto amayi Joyce Banda, tinaona manifesto komanso a Lazarus Chakwera amene akunena zambiri mmene mukupolomesani anthu awawa. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, chimene ndingakuwuzeni ndi chonena kuti Akuziwa kunena kuti Amalawi ndife anthu opusa, komanso ndife anthu opepera, komanso ndife anthu ogunata, ndi ochepa amene tili ozindikira. Ndi chifukwa chake amabwera kuzatinamiza each and every year. Chakwera zimene amayankhula zonse zija zonena kuti, "Hey, food security," kodi ukhale food security bweza anthu atadya chitezi? Chakwera zimene amayankhula kunena kuti boma lawo lakwanisa kumbali ya chitetezo, bweza anthu akukhapana, bweza anthu akutemana? Chakwera zimene amayankhula zija kunena kuti tathesa katangale, katangale kodi panopa ndi akanafika pa 100 and chakuti pamenepo ndiye kuti athesa katangale? Inde, titaona kuti akusiyanisa, sindikuziona kuti pameneponso pakuyenda bwanji, chifukwa tikayika pa intake boma la DPP komanso la MCP, zikusonyeza ona kuti nthawi ija katangale anali high kuposa pati, kuposa panopa. Ndisi ndikuziona kuti kodi pamenepo zikukhala bwanji. Mwina zikutengera chifukwa choti mmene zimakhalira kumbali ya zachuma, mmene currency ikuyendera pa ziko. Koma ziko lino tili pa crisis yambiri, yayikulu kwambiri. Ndiye Achakwera, musabwere pano kuzatinamiza kunena kuti muzatipasa 3 million jobs. Inuyo ngati mwalephera kupereka 1 million job, how you can deliver 3 million jobs, ha? Mukuona ngati kuti basi ife Amalawi poti ndife anthu mitu yathu sigwira kapena bwanji? Ah, Chakwera, musatitengere kumtoso ngati maliro a njoka. Inu mwalephera, pack your things and go. Komanso ndikupempha anthu amene muli olikonda dziko lanu, ngati mmalikonda dziko lanu, olokha ndi mwana wa Chakwera, ngati wamvera manifesto a Chakwera komanso ndi mmene wapangira zinthu zake padakali panopa, musakavotere Chakwera. Kasankheni president oti akakuthandizeni pa 16 pano. Ngakhale ni iweyo uli wa MCP, sikutanthauza ona kuti ukavotera president wina ndiye kuti watuluka MCP, ayi. Koma ukufuna tsogolo labwino komanso Malawi wabwino. Ichi ndi chimene ndingayankhule, komanso ndikukupemphana Malawi nonse kumene muli. Nkhani inanso ndiunikire, nkhani yope imene ndeti sainene chifukwa it's full of shit. Chakwera, he think that Malawians, we are crazy, we don't know anything. That is why he is always bring his stupidity to us each and every time, kumangotinamiza ife. Mwana azikampasa ujeni ndalama akuti, koma ndikuona ngati kuti anayiwala, amafuna anene kuti 5000. Ndiye mwina mwake poti pakamwa podya za mchere panatchula 500,000, mwina poti azowerera sono kuwerenga ndalama zikuluzikulu, koma mwina amafuna anene kuti azipasidwa 500 kapena 5000. Ndiye it was maybe mistake, we don't know. Koma ngati zili za 500,000, kodi ngati walephera kuwapasa anthu fertilizer mu nthawi yake, ngati walephera anthu kuwapanga kwali aziphunzitsena padakali pano akulira, sa malipiro sakulandira mpaka na miyezi 2, 3, mphunzitsi asanatani, asanalandire ndalama zake. Ndalamayo ya mphunzitsi sikukwananso amount imene ikunenedwa kuti akampasa mwana, koma nkumalephera kupanga deliver kwalipira malipiro awo, ndiye mungakakwanise kwalipira ana amene amabadwa dziko lathu la Malawi tsiku lina lililonse? Musatitenge ngati ndife azisiru, Mr Chakwera. Komanso nditengerepo mwayi apa, ndikuthokozeni inu Mayi Joyce Banda chifukwa chokuti mwazindikira. Tawamva Mayi Joyce Banda akuyankhula kunena kuti basi sampasa learner, kutengera mawu amene adayankhula Right Honorable Atupele Muluzi, chifukwa padakali pano patayankhule kunena kuti Mayi Joyce Banda azindikirano kunena kuti basi sitimpasa chani, sitimpasa ujeni learner, agwesa basiyo. Chifukwa nthawi imeneja imene ankasonkhana kukampasa learner, iwowa Mayi Joyce Banda sanazindikire, koma azindikira Mawu a Right Honorable Atupele Muluzi. Tikamati kuti Right Honorable Atupele Muluzi ndi prophet kapena ndi munthu amene ali waluntha kwambiri mdzikomo, amayi ndi abambo, muzionera pamenepo. Nde amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, nkhani ndi imeneyo. Komanso nkhani ina ndikufuna ndiunikire inu a DPP. A DPP, siyani nkhaza. Mawu awa, audio iyi igaweni ipitenso ku DPP ko akayimvere. A DPP, siyani nkhaza. Zimene mukupanga inu a DPP kumukakamiza Professor Peter Mutharika kuti ayimire ndi nkhaza kwambiri, nkhaza zazikulu. Ndinamva chisoni akunkakamiza kuti akadule keke, ndikulephera ndithu keke kuti akayidule, kupezeka kunena kuti munthu wamkulu ndikukayigwiranso kuso keke, poti simagwiridwa keke tikamadula ndi mpeni iyayi. Kutanthauza kunena kuti anthu inu ndi oyipa kwambiri. Nsiyeni Professor Arthur Peter wa Mutharika apume. Anatisogolera ndipo ameneyo ndi tate wa fuko. Musiyeni apume, musamusezese chimpando chachikulu. Ngati muli desperate, chipani chanucho kachipangeni mukachikansole kapena mukafufutise ku registrar. Mandimvesa? Anthu inu, ufiti kapena chani? Inu, zoona munthu akuchita kuoneka kuti munthu iyi sakupeza bwino, koma inu muli busy kumukakamiza kuti akayimire mpando. Inu anthu a DPP, are you crazy or what? Mitu yanu imagwira? Mukundiuza kuti ku DPP koseko kulibe munthu oti amene mungamusankhe, amene ali oti aliko ndi luntha loti akatsogolere chipanichi? Oh, ndaona mufuna muchimalize chipanicho. That is why mukupanga zinthu ngati zimenezi. Koma Mulungu akuona, anthunso akuona. Musatenge anthu ngati ndi zisilu iyayi. Simungakasiyire chikwangwani cholinga choti muzikaba misonkho ya Amalawi. Ife tikufuna mtsogoleri oti akathe kuteteza misonkho yathu mchaka chino. Ndipo ndikuthokozanso kwambiri anthu amene padakali panopa achizindikira chilungamo, chifukwa anthu aona kuna kuti o ukuku zimene akupanga achisale ndi Gertrude komanso ndi ena akufuna kuti azikaba ndalama. Ndi anthu akutulukiranitu, akuchita ona kuti zoti tikamvotere Chisale ndi Gertrude ifayi, okhawo amisala, mitu yawo yosagwira ndi amene akukusatani. Koma muzakhumudwa kwambiri, chifukwa anthu ambiri padakali panopa akubwerera ku chipani chawo, kwa kholo lawo, ku UDF. Anthu ochuluka amene akukusikani chifukwa cha stupidity decision what you imene mukuipanga kumeneko inu a DPP. Iyo tiyimire pompo, komanso tipumire pang'ono uku tikumvera kanyimbo aka, kuti tikamapitiriza programu yathu zinthu ndithu zikhale kuti zili m'malo mwake. Koma ndikufuna ndikupempheni kunena kuti pa 16 zatulukeni mwaunyinji. Musamumvere munthu wina wake kumakuwuzani kuti chisankhochi chaberedwa. Chisankhochi sichinaberedwe, ndipo amene akuyankhula chonchoyo anazowerera kunena kuti kubera masankho chaka china chilichonse. Nde khalani pompo apa, timvere kanyimbo aka akuti Gambling, kuimba ndithu kumeneku kwa Busy Signal. Every gambling knows the secret how to stay. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, nkhani yathu ili pano tikukamba kunena kuti nthawi inoyo ndi ya chemist kapena kuti ya gambling, ngati mmene tikuonera zipani zathu. Ndiye ndimapempha nthawi zonse kunena kuti mukamva kunena kuti Atupere Muluzi, pitani mukamumvere mfundo zake, mukamve kuti kodi akuyankhula zotani, komanso mukamuone kuti Atupere Muluzi kodi ndi ndani kapena ndi wotani. Mukamvanso Chakwera akubwera, pitaninsoni mukamumvere mfundo zake, kodi akuti chiyani. Kusankha kuli ndinu, koma ife nthawi zonse timakuwuzani kunena kuti Right Honorable Atupele Muluzi is the best candidate ever in our country. Ena sangakuwuzeni zimene zizi chifukwa choti chilungamo alibe, koma ifeyo amene tinayima pa chilungamo komanso ndi kulikonda ziko, tinabwera pano cholinga choti tiwombole mtundu wa Malawi. Tinabwera pano cholinga choti dziko lathu likonzedwe posankha mtsogoleri yekhayo amene ali wamasomphenya komanso ndi kuthekera, komanso amene ndithu ali ndi mbiri yabwino, ngakhale ni maiko akunja amukhulupirira. Palibe mwaona azitsogoleri ena akungokangalika basi kuthamanga ndi kukuwuzani mabodza, kuyankhula izi, kuyankhula izi, nokha muzikhala phee kuti koma uyuyu atithandiza. Onani Right Honorable Atupele Muluzi, iye ali busy kupanga engage maiko akunja komanso ndi kumakuwuzani mfundo zoyenera zoti akatha kukuchitirani inu ya Malawi. Akupanga engage cholinga choti dziko akangotenga, inuyo mukangokampasa voti pa 16 pano, pa 17 zinthu ziyambe kusintha, chifukwa ntchito ya Right Honorable Atupele Muluzi siku loyambirira ndi kukabwezeresa maofesi amene anachoka Blantyre komanso ku Mzuzu, kuzomba, china chilichonse akachibwezeresa, komanso ndi kukayikhazikisa ndrama yathu paja posapanga kuti izigwa lero, mmawa kukwera chani, koma ikangokhala pa mtengo umodzi, isakakhale una kuti pa black market chanchani, ikakhale ndrama yokhazikika ija yoti anthu katundu akathenso kutsika. Ntchito yoyambirira ya Atupele Muluzi after 24 hours, then kukapanga ma investor komanso ndrama zimene zasayinidwa multi-billionaire kuti athandizidwe, azayambe kubweresa chikhulupiriro kwa inu Amalawi. Sukulu zimene zikulipiridwazo zizakhale zaulere, komanso m'masukulu muzalandiridwa zipangizo. Ndiye candidate ameneyo si winanso ayi. Komanso after a week ndiye kuti ndalama zanu zimene anakuberani azisogoleri wonse azazibweza ndithu, zizalowa mdziko mwathu. Ndalama zimenezo zidzathandiziratu kugula mankhwala mzipatala komanso ndi kumanga misewu yabwino yapamwamba mdziko mwathu, komanso makampani azabwera mdziko mwathu, chifukwa mdziko mwathu motu zambiri munalibe, amayi ndi abambo, nthawi ya Kamuzu zambiri munalibe, koma zinabwera nthawi ya Dr. Bakili Muluzi. Ndiye ine kummawa kuno ndisapite patali, ndiponso audio yanga sindikayembekezera kuti ifika pamenepo, komano ndingokulimbikisani komanso kukunyadirani kwambiri anthu nonse amene mukubwerera ku UDF, anthu nonse amene chikhulupiriro chanu padakali panopa chili pa Right Honorable Atupele Muluzi. Ndikukulimbikisani kunena kuti tiyeni mukhale campaign director wa munthu wina aliyense, kamuli ndi azibale, kamuli pa banja, ndithudi awunikireni komanso atanthauzireni ubwino wa Right Honorable Atupele Muluzi, komanso ndi kuwapanga engage anthu akumizi kwenikweni uko kuti asakachite mistake pa 16 September pano pokasankhanso mtsogoleri wina. Ndakuwuzani kale kuti DPP inalephera, komanso muone padakali pano pamene akulu aja akalambira gogo ija, ndoti akula, sikuti kwanyoza iyayi, munthu wina aliyense amakula, komanso umene uja ndi mdaliso wapadera, tithokoze. Mulungu, chifukwa anthu ena tikamayankhula chonchi amaona ngati tikunyoza kapena chani, kumanena aye wokalamba imwe, chifukwa choti mutumo mawaya ake anaduka. Munthutu wabwinobwino umamva kuti ifeyo gogo imweyo ngakhale tapanga bwanji, kutanthauza una kuti mutumo mutamuyang'anisisa kenaka ake sikakuyenda. Eyetu ndiye tiyeni inunso azisogolera a UDF musangokhala phwii nthawi zonse. Ndimanena thamangani pa ground ngati azinzanu ena mmene akupangira, osapanga mistake iyayi. Komanso tosayiwala Right Honorable Atupele Muluzi akulengeza komanso akunena kuti Loweruka lino kamperekereni ndithu, kampaseni support yochuluka. Inu anthu auko kulilongwe mukampase support yochuluka kwambiri. Akupita anthu akapereke ma nomination paper kubungwe lija lachani lachisankho. Ndiye tiyeni mukampase support ya yoti zikonso likaziwe kunena kuti koma UDF ya letu. Amalawi anzanga, apa ndinalibe mawu ambiri. Ndingokupemphani kunena kuti wina wake asakufowokeseni komanso asakubwerezeni pambuyo. Tiye tikavoteni Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani chija cha UDF kuti akathe kusintha dziko lathu. Ndi mtsogoleri yekhayo amene ali wamasomphenya, ndi mtsogoleri yekhayo china chilichonse wachilumikizisa m'malo mwake. Ndipo ndikungokupemphani kunena kuti anthu ena inunso, ena inu amene mukungolubwalubwa pa ground, amene mukuzipanga una kuti ndife atsogoleri, tatiyeni inuyo tikampange join Right Honorable Atupele Muluzi. Tisachite mistake iyayi. Tatiyeni tikampase support kuti dziko lathu likakhale la mkaka ndi uchi. President wopanda corruption, president wamasomphenya, president amene akuziwa chimene akupanga, palibenso wina iyayi, Right Honorable Atupele Muluzi. Mukhale ndi tsiku lopambana, Amalawi anzanga. Komabe kumakuno ndikusiyireninso ni kanyimbo akamukumvera ka Thomas Chibade letu, ka Thomas Chibade chenkhumba. Sanyanukala kutengo chienda ikagulira akuti iwe unabweresa edzi usakalofona kucheza ndi wantu bobe akuti iwe wabweresa muliri wafusa amuna wapita mai kwakuta kusiya akazi kumuzi akuti inu mwatipalira moto muno. Panotikulira nasala chitembere mtukulibe ezi asakaza abale achu atira kumanda. Panotikulira nasala chitembere mtukulibe ezi asakaza abale achu atira kumanda. Kulupilirani abale ni alongo ntenda iliponi musamaendere mawu anjahoji katenga sikupamawa. Kulupilirani abale ni alongo ntenda iliponi inenokoma sitikutilenge koma samalani moyo. Komalina sesa mavenda ntawu chokuta ndichani kutoza maule kupala anthu azichitiramo kuli tiwana mapalamu tiwana kunja nkatikalamu titobwerero tikusengezera edzi kutikule paya chikutika mwana aka akatikaswa ndi mafupa omwe osadziwa mwana akuti ndala iwe tikukutulira zikozono. Pano tikulira tasala chichepere tukulibe. Ezi asakaza abale anthu atera kumanda. Pano tikulira tasala chichepere tukulibe. Ezi asakaza abale anthu atera kumanda. Kulupirirani abale ndi alongo nthenda iyi kodi. Musamayendere mawu ajawo tikatenga sitima mmawa. Kulupirirani abale ndi alongo nthenda iyi kodi. Inena koma sitikutireke koma samalani moyo. Mapeto ake akutakata ana ife pamoto walautawi. Pano tikulira tasala chichepere tukulibe. Ezi asakaza abale anthu atera kumanda. Pano tikulira tasala chichepere tukulibe. Ezi asakaza abale anthu atera kumanda. Kulupirirani abale ndi alongo nthenda iyi kodi. Musamayendere mawu ajawo tikatenga sitima mmawa. Kulupirirani abale ndi alongo nthenda iyi kodi. Inena koma sitikutireke koma samalani moyo. Pano tikulira tasala chichepere tukulibe. Ezi asakaza abale anthu atera kumanda. Pano tikulira tasala chichepere tukulibe. Ezi asakaza abale anthu atera kumanda. Kulupirirani abale ndi alongo nthenda iyi kodi. Musamayendere mawu ajawo tikatenga sitima mmawa. Kulupirirani abale ndi alongo nthenda iyi kodi.